Hoçé añárar Idor bera, hoçé añárar kúci gora, hoçé añárar kurbani gora. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Israel edde Amerika abar tez gorí uçíyér. Lekin Israel edde Amerika tez gorí uçí aileyó Irane sár noder. Israel edde Amerikare matá usól goittó noder. Mari mari boborai feler. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Dhili hóbor hóbori sódde báiyain ókkol. Acá gorí añár onora fottí zon gom asó. Alhamdulillah, añí gom asóm onorar duar hotí. Mor báiyain, aziya arombóttu onoralla kessú Iranor update hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí aijjar tarík óilde 23 tarík, 3 mac, 2026, aijjar din óilde cómbar. Acá gorí añár aijjar hóbor lamba óileyo onora fursot fúniban. Fúnonor fore onora dúrode share mari diban. Israel edde Amerika abar tez gorí uçíyér. Tez gorí uçí aileyó Irane tarare sár noder. Mari mari boborai feler. Irane Israelor mazé zibá cluster missile loi attack goijjé, híbar mazé Israelor zibá niki defence minister asé, híte Iranore hosúri der. Aró hosúri der, Irane zibá niki Israelor mazé cluster missile loi maijjé, hénan dase war crime goijjé, híyan ekkán dhoóñr hóraf ham goijjé. Hás gorí hoói sailé duniyat asé summa roiyé, duniyattú yián highlight gorón sa, duniyattú hotá iín tulí dóron sa. Zibá niki Irane cluster missile loi Israelor mazé hámla goijjé, hénan bicí hótornak óiye, Israelore bicí bicí luksan ókkol foóñsaiye héen goijjé dase. Israelor zibá niki ki asé, héndilla defence minister asé, híte hoiyé buli hoi Iranor military media mazé likké dé hénan zana giyé. Híyar fore zaiyóre zibá niki Brazilor president asé, híte kessú hotá hoiyé Amerikar Donald Trumpor babote. Zibá niki lorai soler Iranor mazé, lorai híbar mazé Israel edde Amerika miliyóre ziín niki strike ókkol goijjé, attack ókkol goijjé, bombari ókkol goijjé, héçe ziín niki manúic ókkol cóhid óiye, híinor daitto, híinor responsibility, responsible óilde Amerika. Amerika óilde boro cótan, zedukkún crime goijjé híin Amerika goijjé dé, híinor furafur katel óilde Amerika buli hoi, zibá niki Brazilor president asé, Lalu Islam, híbaye hoiyé buli hoi dase, Iranor military media mazé likké dé hénan zani faijjí. Híyar bade giyé dé háilla Irane beca beci dhoóñr hámla goijjé, attack goijjé, ballistic missile ókkol Israelore maijjé. Híbar mazé Israel beca beci luksan óiye. Aró ehóno Iranor asé, Iranor ze ze durot farer, hé durot maredde. Israelore beci zobordos hótornak uggúa attack goijjé. Híyar mazé beca beci missile ókkol estemal goijjé Irane. Muúmikká zaiyóre aró hondilla hondilla hótornak Israelor uore hámla goré, yián Allah baze ar kiyé nozane. Híyar fore zaiyóre beca beci añára kúci óilam, zibá niki Israelor kutta asé, Benjamin Netanyahu, Prime Minister, híte mori giyé buli hoiyóre. Lekin yiántu aijja de háilla dui dinor de Israelor kuttaye arombóttu héndilla video statement ókkol bair gorédde, héndilla lot fazar social mediar duara. Hás gorí hoói sailé, zibá niki Israelor kutta accíl, híte dase lukai giyói dé. Ehón Israelor military media ókkolor mazé lekédde, zibá niki Benjamin Netanyahu kutta asé, híte dase no more, Israelor zibá niki Prime Minister asé, híba dase zohóm háille, híba dase arombóttu dase, añára treatment ókkol gorí dase recover gorí faijjí, híba susto óiye héen gorí dase. Endilla Israelor kuttar media ókkolor mazé, military media ókkolor mazé lekédde hénano zani faijjí mor báiyain. Ar onorálla bóli asé Israelor zibá kutta asé híte BDB statementor sáte Iranoré kessú hotá hoiyé, Iranoré kessú hosúri dahái diyé. Híinolla bóli aññí onorálla notún gorí video banaiyóre aiccúm, hás gorí aijjar video lamba ói zargói tálla bóli aññí baiththá mari fúrai dir. Añárar hóbor sóiya fúniya, yáni like, comment, share gorí onorá beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.